I-ANC iphumelele ngesininzi kulo masipala iMamusa Local Municipality ngokufumana izihlalo ezilithoba kwizihlalo ezili-16. I-EFF ifumene izihlalo ezine ngelixa i-DA, i-FF Plus kunye ne-Azanian Independent Community Movement zime ngesihlalo esinye umbutho ngamnye. Ngelixa kuhlela intlanganiso yebhunga, i-ANC yonyule owayesakuba ngusodolophu uDr Batsi kwisihlalo sikasomlomo, ngelixa i-EFF yonyule uOlebeng Mogorosi. Umogorosi we-EFF ubethe uBatsi ngevoti ezimbini. Kuye kwaqhambuka umbhodamo nothe waphazamisa intlanganiso, kwafuneka kuba mayinqunyanyiswe. Kubekwe olunye usuku lokuhlala kwakho, kodwa alonela inani kuba i-ANC khange izimase. Yaphinda ke yanqunyanyiswa lentlanganiso. One of the major reasons why this adjournment was necessary was that the majority of the councillors were not present. Our council has 16 councillors. Only 5 councillors were present in this meeting. But secondly, the nature of the items that were to be discussed by this adjourned meeting necessitated that all other councillors are there. Umbutho we-EFF ulwamkele ngezandla ezishushu ukuphumelela kukaMogorosi njengosomlomo. Beauty of this process is that we have to secret ballot. So we don't know who voted for us because we were only negotiating with the opposition party. But we want to take this opportunity to thank whoever who's voted for the EFF to obtain the position of the speaker. Ukanti kusenjalo, i-ANC iwakityimbisele umnwe amalungu ayo angakhange alandele imiyalelo yombutho. We are sick and tired as the ANC to have councillors who do as they wish and as they please. We are suffering reputational damage by councillors who conduct themselves willy-nilly. What we are going to do, we are not going to leave the situation unattended. Disciplinary processes are going to be invoked against these councillors, and where necessary, a sentence will be meted against their actions. Intlanganiso yebhunga ihleli ngalentsasa.